Пані Любов мешкає у багатоповерхівці. Каже, за 40 років там жодного разу не робили ремонт. Завжди тільки обіцянки. Нам не успели в прошлом году и сказали, этим летом сделаем. Ну, видите, ничего не сделано. А мешканці цього будинку привели до ладу ганок. За яскравим фасадом криються обшарпані коридори. Покрасили своими силами все. Делаем как бы за свой счет. Никто нам не помогает. Никакой ни ЖЭК, ничего нам не помогает. Обещать обещают. Платим, а делать никто не делает. Делаем все за свой счет. За какое, интересно? А платить платим. Додають, крім того, в домі ще й дірявий дах. Как только сильный дождь, еще если с ветром, все, у меня все течет. Сколько раз обращалась к начальнику ЖЭКа. Хорошо мы сделаем, хорошо мы сделаем. Я говорю, я уже устала к вам ходить. Ну сколько можно? Нет, так і тече. Люди ходили по різних інстанціях, та ніхто допомагати не хоче. Вот это бьемся, чтобы нам сделали ремонт. И все нас футболяют и футболяют. Чиновники говорять, поточний ремонт у під'їздах за правилами має бути раз на 8 років. Проте є будинки, де сусіди заборгували величезні суми за квартплату. Мы все делаем по мере возможности. Работы ведутся, графики составляются. Возможно, нет денег на доме. А поки жителі продовжують оббивати пороги чиновників у надії, що хоча б хтось допоможе їм привести під'їзди до ладу. Наталя Благає, Наталя Шарай, телеканал Донбас.